Her ta û benekî vê xelîceyê çîrokekî vedibêje. Her nexşeyeke wê rengvedana jiyan, xewn û çanda jinên Kurd e. Ev nasnameyeke ku bi dest û xeyalê hatiye nexşandin. Çîrok ji heriyê dest pê dike, destpêkê herî tê ristin û dibine ben. Ben têne boyakirin, her rengek li gorî wê nexşeya ku biryar e bê çêkirin tê hilbijartin. Pişt ez ê em bixwazine sifre kurdî ya qalîçê kurdî tolîd kenê, hetmen gerê nexê wê amade bikene. Evel peşmik em kirinê li destgehê xinê bo peşma amade do tebdîl bi rîs do. Rîs jî tîninê merhelê dom şustuşû de yanî reng kenê tibqi nexşeyeke me heye ve li vira ku nimûne nexêke rengûne dewînine ekser nexê me cinsê peşm e gehkayî jî ebrîşem jî îstîfade kenê. Bazên ku amade û vina vezn dikenê, faktor dikenê, tehvîlê bafende diyenê. Karê tekmîlî ser vina encam diyenê ta amadeyê firoş bibe. Dema ku benên boyakirî amade bûn, didine destê jinên Kurd yên berhemdar. Ew li malên xwe li gorî nexşeyên ku hatine xwestin dest bi honandinê dikin. Xelîceya kurdî nêzîkî deh caran ji xelîceyên asayî stûrtir e. Vêre jî ne tewtendin. Merhelê evelê ge bitînî, bigerînî. Niyaz xwe yî sê neferan heye. Çunkî elan kes tune, em mecbûr inî vî gorîfa ew kinî du neferî vî merhela encam dê. Ji dû viya vake tebû hînga gor dikinî. Tewnê gor dikinî. Merhelê sêvom şarçê çêkinî ki hînga şurû kinî çêkinî. Paşî serî çêkinî hînga şurû kinî nex rengbendiyê xwe datînî ser tewnê, tewnê xwe çêkinî. Heval ra diçîninê, beden gor dikinî, şalçe çêdikinî, hoşiyê serî çêdikinî, beden nexşeyê weqesa ku me çêkiriye li zêhnî me maye. Xwe bi xwe dige Li zêhnî me heye pişt ser hem çêdikin. Diyê me ji diyê xwe yot girtine kulan weke pişter pişt çûye to giştiyê me. Me yot girtiye elan jî hem derametzayî ye hem kulan sergermî ye kar dikinê. Diye xizanê me ji girbolê yot tênê ke kulan weke bimîne sema yodigarî bimîne. Yek ji taybetmendiyên herî berbiçav yên vê hunerê bikaranîna çend teknîkeyên cuda yên ristinê ye. Yek ji kevneşopiyên xweşik ew e dema keçek mêr dike bi destên xwe xelîceya herî spehî dirêse û bi xwe re dibe mala hevjînê xwe. Bêhterîn peşm, bêhterîn cîn û cokil ve bêhterîn reng îstîfade dike ve sifrêkê xwe re doye ve malê mêrê xwe. Xêlî calo vekim. Ez caran li tena malê kirmancan xwazim gilî me qeşeng dibînim me xwazim ez jî bikirim viya nafirûşe êjim eger ew em ku gilîmê xwe cehîziyeyê xwe bifirûşe va cuzvî ji zindîgî me ye. Em hîç wext viya nafirûşinê. Û xêlî samira calib e. Vê hunera resen bala cîhanê jî kişandiye ser xwe. Di sala 2019 de xelîceyeke kurdî karî nîşaneya kalîtiya navnetewî ya UNESCO'yê bi dest bixe. Ev jî piştî ku ji aliyê rêxistinê ve hate nirxandin. Nehîniya bedewiya xelîceya kurdî di nexşeya wê de ye. Piraniya wan ji herêmên Kurmanc-Axêv hatine wergirtin û çîroka jiyana şîniyê deverê vedibêjin. Çar salan talaş kir ji vî tayîfa wê tayîfê, ji vî şehra bi wê şehrê, dûrbîn dest min çûm û xulase. با صحبت قیمیان من یادداشت کرد که با جینا چیه با نماد چیه سا چرا با بافنده با چکریه و قالب کتاب بررسی نماد نقوش و نگاره های سفره کردی خراسان چاپ بوو. Ev jin ji bo vejandina wan nexşeyên ku nêzîk bûne ji nav biçin berdewam in. Ev huner mîratek e ku nifş pey nifş bi teliyên xwe diparêzin û çîrokên xwe ji cîhanê re vedibêjin. Xelîceya Kurdî nasnameyeke ku tê ristin û çandeke ku dijî û çîrokeke ku tu caran dawî lê nayê.